warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, selamat pagi, salam sejahtera bagi yang beragama lain. Semoga kalian tetap sehat ya nak ya, dalam kondisi pandemik seperti ini, apalagi menghadapi nanti kalian ujian nasional ya. Anak-anak, pembelajaran hari ini adalah pembelajaran IPA ya, melanjutkan pembelajaran yang kemarin, yaitu kemarin kita ciri khusus pada tumbuhan, sekarang kita belajar ciri khusus pada hewan ya. Anak-anak, hewan memiliki ciri khusus ya. Yang pertama, dia bertujuan untuk melindungi diri dari pemangsa atau mangsanya ya. Kemudian anak-anak, ciri yang kedua yaitu dia ingin mengelabui musuhnya ya. Apabila bertemu, dia ingin mengelabui musuhnya supaya tidak bertemu dengan musuhnya. Kemudian anak-anak, yang ketiga dia ingin mencari makan ya. Dia mencari makan, jadi dia memiliki ciri khusus itu. Kemudian yang keempat yaitu mempertahankan diri dengan lingkungannya, sehingga dia memiliki ciri khusus tersebut. Misalnya ya, dia berada di darat ya, kemudian dia juga bertempat tinggal di air, atau di darat dan di air, ataupun di suhu dingin atau di suhu panas ya. Lanjut anak-anak ya, kita akan belajar tentang ciri khusus yang pertama. Dikasih contoh Bu Evi, yaitu ciri khusus pada kelelawar ya. Anak-anak, pada kelelawar ya, dia memiliki kemampuan ekolokasi. Apa Bu Evi kemampuan ekolokasi itu? Yaitu kemampuan untuk mendeteksi pemangsa atau benda yang ada di sekitarnya dengan menggunakan pantulan bunyi ya. Kemudian anak-anak, kita sering mendengar kata, Bu, aku mau beli nasi bebek. Nah, yang kedua adalah ciri khusus pada binatang bebek atau hewan bebek ya anak-anak ya, yang sering kita makan. Nah, itu kita memiliki bebek itu memiliki ciri khusus. Yang pertama, dia memiliki kaki berselaput. Nah, tujuannya apa dia memiliki kaki berselaput? Untuk berjalan di lumpur ya anak-anak ya, berjalan di lumpur dan berenang. Kemudian dia memiliki paruh yang lebar dan pipi untuk mencari makan ya, yang ada di tempat lumpur ya. Nah, seperti itu anak-anak. Contoh hewan yang ketiga ya, yaitu cicak. Anak-anak tahu ya anak-anak ya, cicak pasti di rumah pasti ada cicak, ada di atap, ada di dinding ya. Nah, dia memiliki perekat anak-anak yang di telapak kakinya atau di telapak tubuhnya. Dia memudahkan untuk merayap di dinding, di atap dan sebagainya. Kemudian dia juga memiliki kemampuan autotomi. Apa Bu Evi kemampuan autotomi? Kemarin sudah dijelaskan Bu Evi, yaitu memutuskan ekornya untuk mengelabui musuhnya ya. Lanjut anak-anak, hewan yang keempat adalah bunglon. Tahu bunglon ya anak-anak ya? Nah, bunglon itu memiliki kemampuan kamuflase ya. Apa Bu Evi kamuflase? Kemarin sudah dijelaskan Bu Evi ya nak ya. Nah, mengubah warna kulit sesuai dengan lingkungannya ya, dengan tujuan mengelabui musuhnya juga ya anak-anak ya, biar tidak ditangkap ya. Nah, dia juga memiliki lidah yang panjang dan lengket untuk menangkap pemangsa ya. Lanjut anak-anak ya, contoh yang kelima yaitu walang sengit ya. Walaupun kalian tidak tinggal di desa, tapi kalian juga tahu ya, walang sengit itu seperti ini ya. Walang sengit itu biasanya ada di sawah anak-anak. Kalau kalian ke sawah, apalagi pada waktu menanam padi atau tanaman padi, di situ biasanya ada yang namanya hewan walang sengit ya. Nah, dia memiliki ciri khusus anak-anak, mengeluarkan bau yang tidak sedap. Baunya bagaimana Bu Evi? Baunya menyengat, asing dari kita kalau kita bau ya, untuk melindungi diri dari pemangsanya ya. Lanjut anak-anak, kita ke hewan yang keenam, yaitu tentang landak. Tahu ya semuanya anak-anak ya tentang landak? Dia memiliki rambut seperti duri ya. Kemudian dia dilapisi karotin untuk menakuti musuh anak-anak ya, supaya musuhnya ketakutan ya. Nah, lanjut anak-anak ya. Kemudian hewan yang ketujuh yaitu kalajengking. Tahu anak-anak kalajengking ya? Biasanya Bu Evi juga takut ya
kalajengking itu hewan biasanya gigit kita ya. Kalajengking anak-anak dia memiliki sengat ya. Sengatnya bagaimana Bu Evi? Sengat beracun di bagian ekornya ya, untuk menyerang musuhnya apabila dia diganggu atau diserang musuh ya. Yang kedua anak-anak, dia memiliki alat tubuh ya, pada tubuhnya berupa caping anak-anak ya. Caping ya di dekat mulutnya berfungsi untuk apa Bu Evi ya? Caping ini berfungsi untuk dia selain melindungi diri dari musuhnya, dia juga berfungsi untuk mencari makan ya anak-anak ya. Lanjut anak-anak, pada kedelapan yaitu burung hantu ya. Burung hantu anak-anak ya, tahu burung hantu ya? Kalian tahu ya? Tahu, di YouTube juga ada burung hantu ya. Dia anak-anak memiliki penglihatan yang sangat tajam ya, karena biasanya burung hantu itu keluarnya pada malam hari ya. Yang saya tahu Bu Evi pada malam hari itu keluar, sehingga dia memiliki ciri khusus pada tubuhnya, yaitu memiliki penglihatan dan pendengaran yang tajam ya, peka untuk mencari pemangsa pada malam hari ya. Lanjut anak-anak, yaitu yang ke-9, yaitu di cumi-cumi yang sering kita makan ya anak-anak ya. Cumi-cumi adalah kalau kita makan enak sekali ya. Siapa yang tidak pernah makan cumi-cumi? Kalian semua juga sudah pernah makan cumi-cumi. Tapi anak-anak ya, cumi-cumi itu memiliki ciri khusus. Yang pertama, dia itu akan mengeluarkan cairan hitam ya, seperti tinta ya, untuk melindungi diri dari pemangsa, atau ketika ditangkap dia mengeluarkan atau menyemprotkan tinta hitamnya itu ya. Anak-anak, lanjut lagi kepada ikan buntal ya. Apa Bu Evi ikan buntal? Kalian jelas tahu, karena kalian lihat di YouTube pun pasti jelas sudah mengerti ya. Dia memiliki kemampuan, anak-anak memiliki kemampuan ya, menggembungkan badan ya untuk pertahanan dirinya ya, dan memiliki duri-duri yang beracun pada tubuhnya untuk melindungi diri dari pemangsa anak-anak ya. Jadi memang 10 hewan yang dicontohkan Bu Evi itu tadi, dia memiliki ciri khusus tertentu ya anak-anak ya, selain untuk melindungi diri, untuk pertahanan hidup, untuk mengelabui mangsa, untuk mencari makan ya. Tujuannya dia memiliki ciri khusus pada tubuh, tujuannya ya seperti itu ya. Selanjutnya nanti Bu Evi akan berikan tugas sesuai dengan materi hari ini ya. Anak-anak, sekian dari Bu Evi, kurang lebihnya Bu Evi mohon maaf. Sekian, terima